Être femme. Être femme et ne recevoir en retour aucun écho de l'homme sur ce même diapason. Comme si cette vibration-là n'était pas de ce monde. Comme si elle appartenait à la beauté d'une autre réalité à vivre, non encore reconnue ici. Comme si, perdue sur cette étoile bleue, je n'étais qu'un prototype de femme, invisible à tous, précieux pour aucun. Il y a en cela réponse à solitude, lorsqu'en l'esprit, il ne peut y avoir équivoque sur le sentiment profond de ne jamais être seul, puisque du grand mystère que l'on ne saurait nommer ici, je ressens le lien d'amour et de bienveillance sur l'écart qui se profile lorsque les affaires de ce monde salissent ma vêture plus que de raison. Être femme et vivre au superlatif le son du divin sans même le savoir ou l'analyser. Être femme et se refléter dans le miroir des regards qui passent comme une évidence non accueillie sous les yeux de l'homme qui s'attarde sur des apparences que le désir appelle, auxquelles plus rien ne répondra. Être femme avec toutes les femmes, habillée seulement de lumière, comme une pitié que rien ne préserve ici, et qui s'interroge sur le devenir de l'homme, de la femme, d'un monde de tous les excès possibles. Être femme et aimer les hommes pour ce qu'ils sont et guère plus, ou plus encore, ce qui est inconnu d'eux-mêmes. Être femme et aimer les femmes avec les doutes et les certitudes qui les font encore vivre à travers un homme ou un métier, c'est selon. Et encore si l'histoire est pour celles qui se consacrent à Dieu et pour certaines enfermées dans des couvents. Être femme et percevoir quelle femme aurait plus de valeur qu'une autre. Être femme dans le mouvement du monde, rythmé par l'immensité du cœur ouvert qu'elle accorde à l'infinité, dont l'homme est capable de se détourner en tant que chef dans la famille. Être femme et inspiratrice de notes et de nuances qui en font le socle humain sur la terre, des principes divins dont le Dieu vivant la comble, pour servir au mieux ce monde en détresse, ce monde mouvant au futur duquel, femme, je suis consacrée, offrant ainsi une marche à monter par tous, ensemble. Parmi les femmes, ces jeunes générations au devenir meilleures, prêtes à emboîter le pas de celles qui ont magnétisé le sol de la voix sacrée du futur, dont toutes les femmes portent le flambeau. Et les relais sont prêts à le saisir. Être femme et vibrer en toute solitude aux accents graves de ce monde,
c'est aussi en avoir fait le choix pour le meilleur, en passant et en traversant le pire, en toute conscience. Être femme aussi, quand les larmes coulent sous les charges porteuses d'ignorance et de mauvaises nouvelles, et trouve, par la voix du cœur, leur écoulement salvateur, non pas dans la raison, mais la compassion encore inconnue. Être femme et tendre la main à l'homme qui n'en a pas l'habitude et ne sait pas la prendre pour ce bout de chemin et de travaux à assumer ensemble, parce qu'il ne sait pas encore combien la complémentarité compte aux yeux du Dieu vivant, qui en a confié l'extrême urgence pour un monde en mutation que nous avons maintenant, ensemble, le devoir de sauver. Être femme et aimer l'homme pour ce qu'il est encore, pour ce qu'il peut devenir aussi, et surtout, ce qu'ensemble nous pouvons lui apporter de nous-mêmes et de divin, car le plan universel est à l'œuvre, et ce couple-là en fait partie. Être femme et le savoir. Être femme et assumer cette solitude qui prépare ce couple comme l'inévitable divin présent à exprimer, à vivre, à aimer, à donner. Être femme, tout simplement, et divine, tout naturellement. Être femme et servir la vie.